Okie dokie, let's carry on reviewing the contents of the previous program. The difference between remember and remind. Two verbs there. To remember, I remember, I need to remember to do something. Tengo que acordarme de hacer algo. Okay? And to remind is cuando tú le recuerdas a alguien que haga algo. Okay? For example, Almudena, que está conmigo, how are you? Fine, thanks. Okay, I'm fine. Almudena, I have to buy a new toothbrush. Okay? Ahora me tienes que recordar que compre un nuevo toothbrush, empleando el verbo to remember. Remember to buy a new Toothbrush, perfect. toothbrush. ¿Qué es a toothbrush? Saca la lengua. Toothbrush. Toothpaste. No, toothbrush. Toothbrush. Bien, empezamos bien con una palabra imposible, pero bueno, toothbrush, un cepillo de dientes, ¿no? Bien, toothbrush. Remember to buy a toothbrush. ¿Ya? En Yeah. español, ¿cómo sería? Recuerda comprar un cepillo de dientes. Eso es, muy bien. Okay. Now, you have to buy a toothbrush. Y ahora quieres que yo te lo recuerde. ¿Cómo sería? Remind me Remind me to buy a toothbrush. toothbrush. Muy bien, okay. Remind me, recuérdame, okay. Remind me to buy a new toothbrush. Recuérdame que compre un nuevo cepillo de dientes, okay? Good. I have to pay the rent. Recuérdamelo, empleando remember. Remember to pay the rent. Good. ¿Lo hizo bien? Lo hizo genial. ¿Ya? Remember to pay the rent. Hay que cerrar la boca ahí. Remember, okay? Remember to pay the rent, okay? I have to pay the rent, right? Yes. So, Remember to pay the rent. to pay the rent. Now you have to pay the rent. Recuérdame que pague el alquiler. Remind me to pay the rent. To pay the rent. To pay the rent. Good. Ahora en casa. Remind me to pay the rent. Remind. Se escribe remind, pero se pronuncia remind. Remind me to pay the rent. ¿Ok? Ahora él. He has to pay the rent. ¿Ya? Recuérdale a él que pague el alquiler. ¿Cómo sería? Remind. Remind ¿Con qué? him Eso to es, pay muy the bien. rent. En casa también lo hicieron genial, ¿ah? Good. Remind him again. Remind him to pay the rent. Entonces, lo único que cambia ahí es el objeto. ¿Ya? Remind him, el complemento, hay pronombre. Remind him to pay the rent. Remind me to pay the rent. Remind, ¿cómo sería ellos? Remind Them. them, no, them. Them. Eso es, sacando la lengua. Bien. Remind them to pay the rent. ¿A nosotros? Remind us to pay the rent. Remind us to pay the rent. Good. Now, I have to speak to my mother tonight, ¿ok? Tengo que llamarle o hablar con mi madre esta noche. Recuérdamelo. ¿Cómo sería? Remember to speak to your mother tonight. Muy bien. Remember to speak to your mother tonight, ¿ok? Ahora tú tienes que hablar con tu madre esta noche. Remind me to speak to my mother tonight. No, mother. Bajando la lengua. Mother. Mother. Eso es. Mother. Mother. ¿Cómo se dice hermano? Brother. Brother, lo mismo. El Brother. mismo sonido de vocal ahí. Brother, mother, ¿ok? Ok. Ahora tú. Mother. Exagerando. Mother. Mother. Venga. Mother. Ajá. Brother. Muy bien, brother. Ok. You have to phone your brother. Dime que te lo recuerde. Remind me to phone my brother. Brother. Good. Bien. Remind me to phone my brother. Okay, I have to go to the post office. ¿Qué es el post office? Oficina de correos. Muy bien. I have to go to the post office. Okay? Recuérdamelo. Remember to go to the post office. Muy bien. Remember to go to the post office. Ahora tú. You have to go to the post office. En casa también. ¿Ah? ¿Cómo sería? Recuérdame que vaya al post office. Remind me to go to the post office. Good. Remind me to go to the post office. Ella tiene que ir a correos. Remind her to Good. go to the post office. Muy bien. Remind her to go to the post office. Nosotros tenemos que ir al post office. Remind us to go to the post office. Remind us to go to the post office. Good. Okay, I have to buy some ham. ¿Qué es ham?
Jamón. Jamón, good. I have to buy some ham. Recuérdamelo. Remember to buy some ham. Remember to buy some ham. You have to buy some ham. Dime que te Remind me recuerde. to buy some ham. Remind me to buy some ham. Ellos tienen que comprar ham. Remind them to buy some ham. Remind them to buy some ham. I have to buy some jam. Recuérdamelo. Remember to buy some jam. ¿Qué es jam? Mermelada. Yes, lo sabía. Sabía que lo sabías. Good. I knew you knew it. Remember to buy some jam. Jam is mermelada. ¿Lo sabéis, bien? Sí. Okay. Remember to buy some jam. You have to buy some jam. Recuérdamelo. Remind me to buy some jam. Fantastic. Remember to study. I will remind you to study next time too, huh? Don't forget. Ciao.